Konfederasaun Desportivas Timor-Leste ho Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste lori atleta sira ba kumprimenta Prezidente Repúblika molok arranka ba partisipa eventu Asia Games iha Hangzhou, Xina. Tersa-feira, loron 12 fulan Setembru, tinan 2023, iha salaun Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba atleta sira-ne'e atu hatudu imajen Timor-Leste nian ho di'ak durante partisipa iha eventu internasionál Asian Games iha Hangzhou, Xina. Tuir nia, manán ka lakon ne'e la'ós kestaun boot, maibé importante mak reprezentante nasaun Timor-Leste ho onra, dignidade no umildade tenke hatudu nu'udar diplomata profisionál i hatene funsaun importánsia katak nunka falla tuir regra ne'ebé paízes hotu reprezenta. Horta mós husu ba sira tenke rona xefe ekipa no treinadór sira ne'ebé mak akompaña atleta sira-ne'e. I buat ne'ebé imi ko'alia, buat ne'ebé imi halo, reflete ba Timor-Leste nia imajen. Manán ka lakon ne'e la'ós hanesan preokupasaun boot ida. Pelumenus ba ha'u, prezidente. Preokupasaun boot mak ida-ne'e, reprezenta Timor-Leste ho onra, ho dignidade, ho umildade, reprezenta nu'udar diplomata, nu'udar diplomata ne'ebé profisionál, ke hatene funsaun diplomasia saida. Signifika dixiplina, signifika nunka falla tuir regra ne'ebé país host aprezenta. Rona xefe ekipa sira, imi-nia xefe sira ne'ebé akompaña imi, treinadór, ka coach, ka saida. Enkuantu Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento dehan, partisipasaun Timor-Leste nian iha tinan ne'e ba dala haat ona, sempre aumenta ba atleta, no mós delegasaun ne'ebé hamutuk 56, no atleta iha na'in 26. Konfederasaun Desportiva Timor-Leste, no mós Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, lori atleta sira ne'ebé atu partisipa iha Asian Games Hangzhou, Xina. Halo kumprimenta prezidente, molok sira atu partisipa iha Jogus Asia Games. Ita-boot sira hatene katak partisipasaun ita-nian tinan ne'e iha Hangzhou, Asian Games Hangzhou, Xina, ne'e ba dala haat. Depois de ita hetan ita-nia ukun rasik an. I kada tinan-tinan ita sempre iha aumentus ba atleta no mós delegasaun. I tinan ida-ne'e ita mai ho delegasaun hamutuk 56, ho atleta hamutuk 26, husi atleta 26 ne'e feto na'in ualu, no modalidade totál hamutuk 10. Portantu, saida maka agora esperansa ba oin, katak kontinjente sira-ne'e bá ne'e la'ós de'it bá atu jogu, maibé sira-ne'e hanesan mós ita ko'alia bahasa Indonesia karik duta-duta Timor nian atu reprezenta ita-nia país iha Jogus Asian Games Hangzhou. I ita espera katak sira halo netik buat ruma, bele hetan prestasaun. Buat ida jogus ne'e manán lakon la'ós problemas boot, maibé importante maka hanesan prezidente hatete, hatudu ita-nia atitude, dixiplina iha país ne'ebé ita kompete ba, ita atu bá kompete ne'e. Hatudu ita-nia dixiplina nu'udar timoroan sira ne'ebé partisipa iha jogus ne'e. I sei hetan tan prestasaun di'ak liután ba ita-nian. Portantu, sira agora bá ne'e hanesan mós embaixadora, embaixadór ne'ebé lori ita-nia naran hanesan Timor-Leste ba Jogu Asian Games iha Xina. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.